Baby. Come on, baby. Come on, baby. Sipat sa imo ra siya. Come on, baby. Ha? Swimming, swim, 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 swim ba, swim. Ayaw, be, ayaw, do. Swim, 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 swim. Nge, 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 nge. Ano siya kuya ha? Nge, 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 nge. Iligo. Swim, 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 swim. Swim ni kuya Zakbel oh. Swim food. Swim food. Swim, darong swim. Ano. Tuduan tika. Tuduan mag-swim. Okay, swim, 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 swim. Tindog. Swim, swim. Ali, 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 ali. Ayaw, inom ng tubig. Swim, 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 swim. Swim, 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 swim. Again daw. Wait lang. Swim, swim. Kuya, ay mo duko man ni mo swim. Ay, basta ko cellphone ko. Wala. Mo swim. Swim yun. Ah, halaman mi kuya. Pwede mo halaman mi kuya ani kuya. Swim. Sige na. Ah, di ka ni. Wait lang. Sit down, dali. Rest. Dali, sit down. Yes. Ande. Hindi ka ganahan na dyan eh. Pero kuya, naglamoy na imong kuan. Swim. Swim. Magali. Sup. Adio. Ano ba kuya? Okay. Adio kita oh. Amen. Slowly. Ka. Ama ni oh. Dadami. Kinadito mo. Yeah. Come on, baby. Ama ni kita oh. Ako daw. Sige ka na. Sige na. Basta dito lang. Hello. Hello. Swim. Lumos, tama kuya. Ano ka maligo ka na eh. Slowly. Hindi pa doon kadugay ito. 1, 2. Sige. 1, 2. Come on. Come on. Tayo na. Ready? Apel. Hindi. Ulit. Again. Wait. Count. I will count 1 to 10. Wait. Ready? 1, 2, go! Parang kay Garig, balik Swim. ka. Swim. Bulaga. Ah, swim. Ba't magay ka? Swim. Ayo. Swim. Pupuan ka niya. Pupuan. Pupuan. Kagaog sa imo ha. Isa kay tired ako. Tired ako ba? Wait lang. Tired kita. Wait lang ba? Wait. Sige, swim. You want to join? Again. Sige. 1, 2, 3, go. Ano sa imo ay? Sige na ka dyan. Yeah.
Baho ka naman, kuya. Wait. Kiss ko muna. Abs ka lang. Abs ka lang. Tapos control mo balance ka para matumba ka para mag-float ka lang. Pag-concentrate na para hindi mo ulog. Slide. Slide. Slowly. Okay, sit down. Wait first. Relax. Wait. I will count. Parang ganda kayo, no? Dili I will count. Ready? Ready? One. You say one. Follow. One. Two. One ay count. You count first. You count. One. Plus, kabalo na ka mag-add-add. Slowly. Addition. Kiss ko. Okay. Kuyawa, uy. Ano? You say one. Okay. Slowly. No. Awag, niyang ilang o. Nabungong yun eh. Dangerous. No. Okay, ready? Are you ready? You say yes. You say yes. Are you ready? Yes. Are you ready? You say answer. Yes. You say yes. You say yes. 1, 2, yes. Yes. Okay, swim. Swim. Oh, kalayo. Go. Smile. Picture. Smile. Say smile. Die. Smile. Die. Oops, be careful. It's malalim. Wait lang. It's malalim. Ay. Ayaw. No. Okay, you walk slowly. Be careful. Okay. And then, come on, baby. Come here. Come here. No, buyag. Come here. Up. Kabalo siya, nasalo siya. Balik. Again. Up, slowly. Ano sa taas pa kaya lakuan. Up, be careful. Up. Okay. Yes. You count. Up. 1, 2, 3. Kabalo ko siya kakuan ko siya katugkad. 4. Ili pa siya sa ano baba. Kabalo siya oy katugkad siya. Hello. You say hi. No. Why not? You say yes. You say hi. Okay. Halo. Sige na. Rest anay.
Wala ka man sa viewer. Hindi, babasa ang phone ni tita. Oh. Viewers muna. Wala. Ay, yun. Ano now? Hindi, hindi ka Sige na. Oh, right, ano eh. Hindi ganun. Picture lang ba? Ginabasa mo na ba? Wala kayo. Saan kayo mabasa ng cellphone? Sige na. Picture daw. Oh, sino ulit? Ito bang wala na? Kung on. Tarong ba? Kita mong itlog oh. Uy, kita ang pagka mo. Tarong ba? Smile, tarong ba? Hindi na tita heart oy. Ikaw be ready. May smile in. Ready. 1, 2, 3, smile. Ready. Ano na, man? Ready? Ang nawong mo. Bye-bye. Kung mabasa, lagyan cellphone. Gay, uy. I'll go there. Ay, sa pabasa ang cellphone. Let's go there. Let's go there. Sige Let's na. go there. Nani naman, dyan. Kiri me pep. Let's go there. Hello. Nangalin sa ko ka picture na sa. Hello. Sak. Ali kuya, Zach. Ali Ah, kuya. masudlan na yun oy. Sak. Ali kuya. Smile dito. Smile dito. Smile. Smile kay tita. Sa, ay heart. Okay. Be. Smile. Heart. Ay sak. Kami na lang dua. Smile. Smile sa ay. Ah. Smile sa daw. Smile sa kay tita B. Sak, ano na sak? 1, 2. Slowly. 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 Ready? 1, 2, 3. Kabalo po siya asa sa mo ito. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Niyo ka na pwede niyo. Sige, smile sa smile sa yung tita oh. Smile sa isa lang. Isa lang. 1. Sa, dai. Di mo lihok. Di mo ano, hindi makapuyo. Be. Bilay. Ato, turag tita oh. Smile sa smile. Picture. Ah, wait, klaro ni. Sak. Oh, may lami ay picture. Oh, wait, lamig dyan. Ako daw. Aha. Tapa daw taglag. Ako daw. Ako. Ako daw. Ako daw. Ay, stop na ta oy. Where? Here. Public na mo account, Jin? Dili. Sige na. Asa na? Friends lang. Kinsa man dili friend dira. Daghan. Sige na. Iyo ko na inaaway mo ako. Swim. Sige na. Sige na. Taraw si tita mag-swim paano? Taraw si tita paano mag-swim? Taraw si tita paano mag-swim? Hindi amo ni Amo ni Porque di ata oy. Amo ni Hoy, Diyos ko siya. Amo ni Ha? Uy, tanaw si kuya, tanaw si kuya, mag-swim. Tanaw si kuya, paano mag-swim, oh. Tara, mag-slide tata. Wala ta mi dati. Ay, pagkakita ko. Ano, ito ini sa Ayo, kuya. Awa si tita, awa ka si tita. Mami, kuya. Bagsak ko. Natawala ko ano? Ready? Pwede ko. Plastic ito. Mana si kuya? Nana. Wala na. Wala na si kuya. Tuloy kong swimming ko. Nag-swimming ni kuya, oh. Nana. Apil po.
Sige. No. Tatlo. Ah, sige, tatlo ta. No. Oh, tatlo ta. Tatlo ta. Swimming ta tatlo. Say hi. Wala na, bugat na eh. Ah. Puros mga igyan. Ano? Okay. Sharing. Ah, kiss. Kiss. Ano? Ayaw ko yan. Sige, okay. Hindi, no. Bad, that's bad. Not good. No. Ayaw ko yan. Hindi na siya kay baby mo na siya. Grabe man ito. Lala. Huy. Sige na. Ako daw. Tama na, undang na ka. Undang na. Tara, undang na ka. Stop na. Bye-bye. Goodbye. Say goodbye. Uy. Undang na. No, stop na. Okay, enough na. Tara na. Ano. Finish na kayo. Iglog na kayo ng tubig. Dali na. Dapat na masilpon? Maligo ko. Ibalik sa ng bata ito. Di na mo butang. Maligo ka ha. Uy, slipper ka na ha. Muna yan ako ya. Dito? Sige, dito na lang kuya. Oh, sige kuya, palihog na lang. Palong para. Di na mo. Kuha ng tubig. Babay na. Salamat, Uncle. Bye-bye. Thank you, Uncle. Bye-bye na. Ah, Ugma na po. Thank you. Naugma na po, no. Wa na. Huwag na mo po mahawa sa tubig. No, kayo ni Otong. Tug na. Light. That's light. Stop na. Yay, thank you. Lakas pa si Ann, magbanlaw na ta. Oops. Tara, ligpo ta. I-charger.